Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Паян эпир ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки малалла калаҫӑпӑр. Хушма хуҫалӑх тытса пыракансене, предприятисене тата фермерсене бюджетран мӗнпе пулӑшаҫҫӗ? Тата хысна укҫине илме йывӑр-и? Шӑпах ҫак темӑсене сӳтсе явӑпӑр. Техникӑсӑр ял хуҫалӑхӗ ниепле те аталанаймасть паян. Чӑваш Республикинче кӑларнӑ комбайнсене 10% йӳнӗрехпе илме май пур. Пӗр услови – туянаканӑн тыр-пул акнӑ лаптӑк пулмалла. Пирӗн тӑрӑхри хуҫалӑхсенчен чылайӑшӗ выльӑх усрассипе ӗҫлет. Ҫӗр ҫинче те ытларах выльӑх апачӗ ҫитӗнтереҫҫӗ. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл йӳнӗ мар. Ҫак тӑкаксен пӗр пайне бюджетран илме май пур. Федераци бюджетӗнчен уйӑракан укҫа-тенке кӑҫалхи ҫулшӑн Чӑваш Республикин хыснинчен уйӑраканнине иртнӗ ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталшӑн та илме май пур. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх какай валли кӗмест. Какай валли усракан выльӑх-чӗрлӗхӗн ама кӗтӗвне 16 уйӑхран аслӑрах вӑкӑрсем ӑратлӑ репродукторсенче ама пулӑсен кӗтӗвне усрама юрать. Ҫавӑн пекех кӗтӗвӗн генетикине лайӑхлатма ӑратлӑ выльӑх, вӑкӑрсем, пысӑк тухӑҫлӑ ӗнесем, ҫамрӑк кӗтӳ, чӑх-чӗп кӗтӗвне йӗркелес тӗллевпе пӗр талӑкри чӗпсем тата ҫӑмартасем, ӑратлӑ вӑкӑрсен вӑрлӑхне, сӗт сума усракан мӑйракаллӑ шултра выльӑхӑн тӗввине туянма юрать. Кӗтӳре 60 пуҫ, фермерсен 10 пуҫ выльӑхран кая мар пулмалла. Выльӑх шучӗ те, ун тухӑҫӗ те ҫулталӑкра чакмалла мар. Сутакан сӗте суса илекеннинчен 80 процентран чакармалла мар. Вӑкӑрсем туяннӑ чухне вӗсен вӑрлӑхӗн пахалӑхне шута илӗҫ. Ӑна сутакан организацин хӑйнех туса кӑлармалла. Хушма хуҫалӑх тытса пыракансемсӗр пуҫне предприятисемпе фермерсем кашни литр сӗт пуҫне те субсиди илеҫҫӗ. Вӗсен пӗрремӗш е чи паха сортлӑ ӗне сӗчӗ туса илмелле. Пулӑшупа качака тытакансене те тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсемшӗн сӗт пахалӑхӗ пӗлтерӗшлӗ мар. Документсем тӑратнӑ вӑхӑтра хуҫалӑхӑн выльӑх шучӗ пулмалла. Паян кредит илмен хуҫалӑх ҫеҫ мар, ҫын та сайра пуль. Ҫурт-йӗр, хваттер илмелле-и, техника-и, чылайӑшӗ банка ҫул тытать. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем те пӗрисем кредитпа ҫӗнӗ ферма ҫӗклеҫҫӗ, теприсем ҫураки е вырма ӗҫӗсене ирттерме кивҫене кӗреҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтлӑха паракан кредитсене паян 17 тулли те 43 ҫӗрмӗш процентран пуҫласа 17 тулли те 68 ҫӗрмӗш процент таран саплаштараҫҫӗ. Пӗр пайӗ республика бюджетӗнчен, ытти федераци хыснинчен. Инвестици кредичӗсене федераци бюджечӗ рефинансировани ставкине 100 проценчӗпе саплаштарать. Республика 2 тулли те 75 ҫӗрмӗш процентран пуҫласа 3 процент таран тавӑрса парать. Пурӗ пӗрле 11 е 11 тулли те 25 ҫӗрмӗш процент пулать. Хушма хуҫалӑх валли панӑ кредитсене кӑҫал федераци бюджечӗ рефинансировани ставкине туллин саплаштарать. Республика хыснинчен 0 тулли те 4,10 процентран пуҫласа 2 тулли те 75 ҫӗрмӗш процент таран. Ҫапла майпа кредита хӑш ҫул илнине кура 8 тулли те 65 ҫӗрмӗш процентран пуҫласа 11 процент таран тавӑрса параҫҫӗ. Инвестици кредичӗсем 2015-мӗш ҫула куҫаҫҫӗ пулсан пулӑшу мелӗсем вӑйра. Кӑҫал вырма вӑрӑма кайрӗ. Ҫанталӑк типӗ тӑнӑ вӑхӑтра мӗн пур вӑя пӗрлештерсе тыр-пула пуҫтарса кӗртмелле. Тухӑҫ вӑтамран пӗр гектартан 20 центнер. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче типӗ килнӗрен тухӑҫ пӗчӗк. Анчах ҫурхи тыр-пула пуҫтарма тухсан кӑтартусем лайӑхрах пуласса шанаҫҫӗ. Кӑҫал ҫурхисем кӗрхисенчен ӑнӑҫлӑрах ҫитӗннӗ. Республика ертӳҫисем ӗҫсем мӗнле пынине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви ӗҫ-пуҫа чӑрмантаракан сӑлтавсене кӗске хушӑра пӗтерес тӗллевпе хӗрӳ лини те йӗркеленӗ. «Авангард» пӗрлешӳн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗ республикӑри чи тухӑҫлӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен пӗри. Темиҫе ҫул ӗнтӗ «Агро ҫӗр» клуба ертсе пырать вӑл. Кунне эпир 500-шер тонна ҫапатпӑр пӗтӗмпе, 500, 600 пулать хуҫалӑхӗпе. Вот ултӑ комбайнпа. Ултӑ комбайнпа. Тӑватӑ акрос. Ҫӗршер тонна, да, получается, кашни комбайна? Ага. Куснар агрофирмӑн филиалӗнче «Цивиль» предприятире 4000 ытла гектартан пысӑк пайӗ тыр-пул тата пӑрҫа йышши культурӑсем. Хирсене пӗр харӑс ултӑ комбайн тухнӑ. Тухӑҫ пӗр гектартан 30 центнера яхӑн пулать теҫҫӗ. Пучахсем халь пӑхрӑм та хуҫӑлса-хуҫӑлса тӑнӑ пирки ӳккелесе юлаҫҫӗ. Пӗр 3 центнер тарла-тарла ӳкет. Апла пулин те кӑҫалхи тухӑҫпа кӑмӑллӑ кунта. Вӑтам урожайность 30 центнер таран пӗр гектартан тупӑшне илетпӗр. Пӗтӗм обществине пуҫтарас тесен 2850 гектар пирӗн пуҫтармалла. Халь каларӑм, пин гектар кӗрхисем, 1850 гектар ҫурхисем. Владина агрохуҫалӑхӑн ҫак хирӗнче те пӗр гектартан 30 центнер тухӑҫ илеҫҫӗ. Удобренипе усӑ курман, анчах ҫӗр хура ҫӗртме айӗнче пулнӑ. Кунта ӗлӗкрен пыракан йӑлана упраса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Тыр-пула хуҫалӑхсем тӳрех сутса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи хак тивӗҫтерет теҫҫӗ. Чылайӑшӗ апат-ҫимӗҫ фончӗпе ӗҫлет. Ҫуркунне удобрени, им-ҫам илеҫҫӗ, кӗркунне ун вырӑнне тыр-пул параҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫул эпир удобрени илнӗ пулнӑ та 50 на 50, а кайран уборка вӑхӑтӗнче тырӑпа ыраш тават тунӑ. Вӑрмар чӑх-чӗп фабрикинче те кӗрхисене выраҫҫӗ. 1800 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнет кунта. Пӗлтӗр 5 комбайн пулнӑран ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме май килнӗ. Кӑҫал киввисене сутнӑ, ҫӗннисене вара илсе ӗлкӗреймен. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов хальлӗхе Геннадий Емуков фермер компанисене тара илме сӗнчӗ. Унӑн ҫурхисем ҫеҫ хальлӗхе вырма тухман-ха. Анчах хуҫалӑхра ӗҫсӗр лармаҫҫӗ, кунта ҫӗрулми кӑларма тухнӑ. Ир пулакан сортсене пуҫтараҫҫӗ. Халӗ каникул пулнипе усӑ курса хире ҫамрӑксем те тухнӑ. 45 ҫын ӗҫлет. Кунне 800 тенкӗ тухса пырать теҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче ӗҫлеп, ӗҫлес килет. Каникулта лайӑх ӗҫлемелле. Ну, чтоб Укҫипе мӗн тӑван? Аннесене парас теп. Илсе параҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ, тӑхӑнмалли. Хальлӗхе ҫӗрулмине 12 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Ку япӑх мар, анчах кӑҫалхи пекех хӗлле тата та ӳсессе кӗтеҫҫӗ. Он да склад ларать. 2300 тонна кӗмеллӗх склад тунӑ климат-контрольпа пӗлтӗр государство ну, субсидировать тунипе ну, 30% субсиди туса пачӗҫ и кӑҫал ҫавӑнта полностью числа хуратпӑр. Тыр-пул хирӗсенче комбайн шавӗ лӑпланмасть. Кӗрхисене пуҫтарса пӗтерсенех ҫурхисене вырма тухӗҫ. Вӗсем кӑҫал ӑнӑҫлӑрах та ҫитӗннӗ-мӗн. Паянхи кун уже, мӗнле калас, урпа уже пиҫсе ҫитнӗ. Паян-ыран вот хӑш-пӗрисем уже тухнӑ. Но тулӑ каярах ӗнтӗ. Но кунта тӗрлӗрен факторсенчен те килет. Нумайрах удобрени парсан каярах пиҫет вӑл. Листовой подкормка тата микроудобрени парсан. А тырӑ урожайности ҫук пулсан, начар пулсан, ун ирӗксӗрех типсе каять те пиҫет, ӑна халь уже кӗме пулать. Сергей Баранов кӑҫал пин ытла тонна тыр-пул ҫапса кӗртнӗ ӗнтӗ. Кашни пин тонна пуҫне Тӑвай район администрацийӗ пучах евӗр паллӑ парать. Вырма вӗҫленсен чи нумай пучах пухнӑ комбайнерсене чыслаҫҫӗ. Комбайнерӑн нумай калаҫса тӑма вӑхӑт ҫук, тӳрех хурҫӑ уҫӑ патне чупать вӑл. Кун пек ҫӑкӑр ҫитӗнсен ӗҫлес килсе тӑрать, тет ӑста комбайнер. Кие ҫул 2016-мӗш урожай пирки, ял хуҫалӑх культури пирки шутлас пулсассӑн, пин кӑҫалхи ҫул вырма ӗҫӗсемпе пӗрлех кӗрхи культурӑсене вӑхӑтрах хӑвармалла, ҫӗрне йӗркеллӗ хатӗрлесе хӑвармалла. И йӗркеллӗ лайӑх фундамент 2016-мӗш ҫулта ял хуҫалӑх культурисене пуҫтарса илес пирки халь яваплӑха туса ӗҫлес. Атӑлҫи тӑрӑхӗпе илсессӗн тыр-пул тухӑҫӗ кашни гектартан 3 центнер ҫурӑ чакнӑ. Ҫакӑ хӑш-пӗр регионта типӗ ҫанталӑк пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫапах та Пушкӑрт, Мари, Мордва тата Чӑваш республикисенче пӗлтӗрхи чухлех тыр-пул пуҫтарса илессе шанаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсен тыр-пула, ҫӗрулмине, пахча-ҫимӗҫе, хӑмлана, улма-ҫырлана ҫухатасран страхланӑшӑн тӳлекен укҫа-тенкӗн ҫуррине тавӑрма пулать. Ҫавӑн пекех ӗнесене, вӑкӑрсене, сыснасемпе лашасене е кроликсене выльӑх-чӗрлӗхпе чӑх-чӗпе страхлакансен тӑкакӗсен ҫуррине саплаштараҫҫӗ. Ӗҫне пуҫарса яракан фермер программа пирки хамӑр кӑларӑмсенче сахал мар каласа панӑ. Пулӑшупа усӑ курнӑ фермерсемпе те пӗрре мар паллаштарнӑ. Ҫапах та тепӗр хут аса илтерсе хӑварар. Ӗҫне пуҫарса яракан фермер программӑпа грант виҫи 900 пин тенкӗпе танлашать. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗре тирпейлеме тепӗр 200 пин тенкӗ хушса параҫҫӗ. Е 1 миллион та 100 пин тенке йӑлтах хуҫалӑха аталантарма уйӑрма юрать. Укҫа-тенкӗпе ял хуҫалӑх ҫӗрне туянма юрать, ял хуҫалӑх таварне упрамалли е тирпейлемелли склад е ытти пӳлӗмсем тума. Вӗсен проект докуменчӗсене хатӗрлеме, регистраци валли тӑкаклама ирӗк параҫҫӗ. Вӗсем патне ҫул тумалла е инженери тытӑмӗсене йӗркене кӗртмелле, унсӑр пуҫне выльӑх-чӗрлӗх, ял хуҫалӑх техникипе инвентарь, пахча ҫимӗҫ, аш-какай е сӗт юр-варне тирпейлекен оборудовани туянмалла. Патшалӑх паракан укҫа-тенкӗпе вӑрлӑх, удобрени, им-ҫам туяннӑ чухне те тӑкаклама юрать. Кил хуҫалӑха тирпейлеме паракан укҫа-тенкӗпе ҫурт-йӗр туянма е ӑна юсама, е ҫакна валли илнӗ кредита саплаштарма ирӗк пур. Пассажирсене тата тиев турттаракан пӗр машина туянма юрать. Ҫавӑн пекех кил-тӗреш валли сӗтел-пукан, техника, компьютер, ҫыхӑну хатӗрӗ, электричество е газ плити, шыв, газ кӗртмелли хатӗрсем илмелле. Фермерсем валли йышӑннӑ тепӗр программа «Ҫемье ферми». Конкурс урлӑ республикӑра ӗҫлекен фермерсем грант илме пултараҫҫӗ. Унпа ферма тума е киввине ҫӗнетме юрать. Тӗп ӗҫсем – строительство е реконструкци проекчӗ, строительство ӗҫӗсем, тавара тирпейлемелли производство валли, ферма е тирпейлемелли цех валли оборудовани илме тата ӑна вырнаҫтарма, выльӑх-чӗрлӗх туянма. Сергей Ларионов чылай ҫул Саратов облаҫӗнче пурӑнать. Унта хӑйӗн ӗҫне йӗркелесе янӑ. Тӑван тӑрӑхра унӑн ашшӗ-амӑшӗ, йӑмӑкӗ-шӑллӗсем тӗпленнӗ. 3 ҫул каялла вӑл кунта ферма ҫӗкленӗ. Ҫемье ферми программа ӗҫлеме пуҫлани те самай хавхалантарнӑ. 3 ҫул хушшинче кунта строительство ӗҫӗсем самантлӑха та лӑпланман. Халӗ акӑ пӑрусем валли вите тӑваҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкне пӗрмай ӳстереҫҫӗ кунта иртнӗ ҫул выльӑх апатне туянма та тивнӗ. Кӑҫал ӑна ытларах хатӗрлесе хӑварасшӑн. Ҫавӑнпа та сенаж шӑтӑкне самай сарнӑ. Паянхи куна 250 тонна утӑ, 1300 тонна сенаж хывнӑ. Унсӑр пуҫне куккурус силосӗ хатӗрлӗҫ. Паян кунта ҫиччӗре яхӑн пуҫ выльӑх сӑвӑнакан кӗтӳре 300 пуҫ. Ҫавӑнпа та выльӑх апачӗ самаях кирлӗ. Фермер хуҫалӑхӗнче Илларионовсем хӑйсен ҫемйипе ӗҫлеҫҫӗ. Пурӗ 15 ҫын вӑй хурать кунта. Пӗри те профессипе ял хуҫалӑх ӗҫченӗ мар. Йӑнӑшатпӑр, анчах вӗренетпӗр теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш ачисене калап, ытти регионсенче пурӑнакан ачасене вкладывать тумалла Чӑваш Республикине те. Паян как раз эмбарго теҫ тем те калаҫпан. Ҫавӑнпа хутчӗр укҫа чӑваш ҫӗрӗсене. Сергей Ларионов паян лару-тӑру питӗ хӑвӑрт улшӑннине палӑртать. Ҫавӑнпа та фермерсен ҫак юхӑма пӗрмай туйса тӑмалла. Малтанах сӗте стерилизацилеме шутланӑ, анчах хулара пурӑнакансем молокоматсем урлӑ сутакан чӗрӗ сӗте килӗштернӗ. Вӗсем хӑйсемех ӑна илсе тӑпӑрч хӑйма тӑваҫҫӗ иккен. Ҫавӑнпа та сӗте вӗрилентермесӗр сутма ыйтаҫҫӗ. Молокомат ӑшӗнчи пичкесене сӗт тӳрех сивӗтекен хатӗртен пӑрӑхсем тӑрӑх каять. Ҫын алли сӗте те, савӑтсене те пачах тӗкӗнмест. Компьютер ун тасалӑхне те, ҫу шайне те тӗрӗслесе тӑрать. Пахалӑхӗ тивӗҫтермерӗ-тӗк машина чарӑнать. 3 ҫул хушшинче Илларионовсемсӗр пуҫне «Ҫемье ферми» программӑпа республикӑра 22 ҫын усӑ курнӑ. Кӑҫал конкурса 17 заявка тӑратнӑ, вӗсенчен ҫиччӗшне ырланӑ. Кӑҫалтан программӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Фермерсен грант укҫипе 2 ҫул хушшинче усӑ курмалла. Ҫак тапхӑра тӑснӑ. Унсӑр пуҫне вӗсен 8 ҫулта тупӑш кӳрекен хуҫалӑх йӗркелесе ямалла. Тата ӗнтӗ тепӗр вӑл питӗ лайӑх пулӑшу, но ҫӗнетӳ тесе шутлатпӑр эпир. Ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем хӑйсен ҫав панӑ гранта, малтанхи ҫул панӑ гранта усӑ курса пире отчет тӑратнӑ хыҫҫӑн тепӗр 3 ҫултан вӗсем ҫемье программипе, фермер ҫемье программипе грант илме пултараҫҫӗ. Ҫемье ферми тата ӗҫне пуҫарса яракан фермер программӑсем ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑра пӗчӗк хуҫалӑхсен йышӗ тата вӗсем туса илекен продукци калӑпӑшӗ самай ӳснӗ. Ялти комплекслӑ строительство валли ку субсидие ҫурт-йӗр тата ял таврашне хӑтлӑ майсемпе тивӗҫтерме уйӑраҫҫӗ. Вӑл шутра ҫурт-йӗр тӑвасси, ҫурт-йӗр вырӑнӗсене инженери тытӑмӗсене ҫитересси, социаллӑ тата культура объекчӗсене тӑвасси. Вӑл шутра ача сачӗсемпе шкулсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем, тухтӑр офисӗсем, спорт лапамӗсем, культура учрежденийӗсем. Ҫулсем тата тротуарсем тӑвасси, йывӑҫсем лартасси, урамсенче ҫутӑ юписем лартасси. Трифоновсем Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Михаил тракторист, мӑшӑрӗ Елена ялти шкулта учитель пулса ӗҫлет. Икӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ вӗсем. Ҫак ҫемье 2014 ҫулта федераци программипе ҫурт-йӗр хӑпартма пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Ҫурта хӑйсене килӗшнӗ пек меллӗ пултӑр тесе тунӑ. Хуларинчен кая мар теҫҫӗ. Хӑйсен хуҫалӑхне те тытса пыраҫҫӗ вӗсем. Эпир ӗнтӗ черете тӑнччӗ ҫамрӑксен молодой ҫемьепе. 14 хамӑрӑн 13-мӗш ҫулта тумлантӑмӑр. Ҫурт купаласа хутӑмӑр ӗнтӗ малтан. Кайран 14-мӗш ҫулта федеральный программӑпа лексе «Молодой специалист», «Молодой семьяпа» и «Молодой специалист» программӑпа федеральный ҫавӑн пек субсиди илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Вӑл сумма ӗнтӗ хамӑр сметӑпа тутарттарнӑ ҫуртран 30% лекрӗ. Вӑл 625 пин тенкӗ ҫинчен пулать ӗнтӗ. Вӑл ҫав мӗнпе илнӗ хыҫҫӑн пӳртен те тирпейлесе пӗчӗккӗн мӗн туса кӗрсе карӑмӑр. Ялсен социаллӑ аталанӑвӗ программӑна пурнӑҫа кӗртме федераци хыснинчен республикӑна 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ялсенче пурӑнакан 4 000 ҫурӑ ҫемье ҫурт-йӗр хӑпартма пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ҫитес эфирта патшалӑх пулӑшӑвӗсене малалла тишкерӗпӗр. Чипер юлӑр.